Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloda Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli yore. Yar baade yián ekkán Borma zubanor hóbor. E hóbor gán RFA Borma zubanor mediar hawala loiyóre hóbor yián publish goijjé. Uottí headline or maze leké de, kaunsi or maze leké de, Rohingyare goijjé de zulum, Rohingyar uore óiye de zulum, Rohingyare zulum goijjé de, inore IIMM or torfóttu tahakik goribo, en hoiyóre headline or maze leké. Yar nice ttu leké de Meyu website. Hóbor yián Meyu website ttún hóbor yián publish goijjé RFA mediar hawala loiyóre. Tarik óilde 20 tarik January 2025. Yar nice ttu leké de Rohingyar uore óiye de zulum, Rohingyare zulum goijjé, Rohingyare zulum goijjé en hoiyóre din de asé ilzam ókkol óiye fúna zar, inore de asé Kula Tamagar torfóttu ziba uggwá Bormalla buli hás gorí tonzim bana diya giyé, Bormar mamala inore tahakik goríbolla ziba tonzim bana diya giyé, zibar nam IIMM. IIMM or torfóttu mamala inore tahakik goríbo, en hoiyóre Bangladecor ziba de asé BSS hóboror ejensi asé, ibar torfóttu solodde January giyói de 19 tarikor din hoiyé en hoódde. Yar nice ttu leké de Arkanore kobza goijjé de 80% foijjonto kobza goijjé de Mog bagi e party. Itara hás gorí Rohingyare de asé zulum goijjé en hoiyóre zin hóbor ókkol uçí aiyér. Inore IIMM or torfóttu tahakik goríbo en hoiyóre IIMM or uggwá ala darajar uggwá zimmadar, zibar nam Nikole Kunjang hoóde íbaye hoiyé en hoódde. Hotá yián abbar hoó mor báiyain. Arkanore 80% foijjonto kobza goijjé de Mog bagi e party ye Rohingyare zulum goijjé. Rohingyare de asé, Rohingyar uore de asé zulum goijjé de hosuri. Inore tahakik goríbolla buliyóre Kula Tamagar torfóttu de asé, ziba uggwá hás gorí Bormalla buli, mamala inore tahakik goríbolla buli, ziba tonzim bana diya giyé, zibar nam IIMM. IIMM or uggwá dhoóñr zimmadar, zibar nam Mister Nikole, íbaye hotá yián hoiyé en hoódde. Te yar nice ttu leké de Bormalla buli ere tahakik goríbolla buli ziba tonzim bana giyé IIMM. Íbar torfóttu hoódde hondilla, Rohingyare zulum goijjé de military ók, hókumotor military ók, ya Mog bagi e party ók, ya oinno hono party ók, Rohingyare zulum goijjé de, inore sunzan gora zaibo en hoiyóre Mister Nikole hoódde, Nikole hoódde íbaye hoiyé en hoódde. Te hotá iín hoçé hoiyé hoilé, Bangladecor Nainjai Winji zennúa asé, Bangladecor Nainjai Winji thanar zennúa maze zennúa mocuwara doiya zibar nam Mister Touhid Hussain. Mister Nikole hoódde IIMM or zimmadar íba Bangladecor de asé Nainjai Winjir maze mocuwara de de, zibar nam Mister Touhid Hussain íbar lói dehá goijjé de ere, de din hoódde reporter ókkol, akbari namainda ókkol, ítarare e Mister Nikole hoiyé hotá yián en hoódde. Te íba iín hoibar fúañti aró ki hoiyé? Tatte mani gobá ókkol, attótta mani sobut ókkol. Gobá de sobut ókkol iín de asé ítara ni piña loiyóre, ni piña loiyóre, ar de asé becibák social media ttu. Maincóttu fusár asár goríyore social media ttu, ar ni piña loiyóre zeéngori gorá foré, iín de asé, ítarar torika loi hín de asé, sobut ókkol, gobáye sakkiye, ítara de asé ekkattha goríbo en hoiyóre Mister Nikole hoódde íbaye hoiyé en hoódde. Buijjó né mor bái? Te nice ttu aró beci lamba likkiye, zara fori zano, onora saile, fori saile buzi fariba. Ar hás gorí IIMM hoódde híba de asé, tonzim híba banaiyé de Kula Tamagaye hoóñtte hás gorí Bormalla buliyóre, 2018 maze tonzim híba banaiyé de bule. Bormar maze zin de asé zai zulum ókkol gorér, iínoré tahakik goríbolla buli, azadir sáñte tahakik goríbolla, e Kula Tamagar torfóttu IIMM hoódde tonzim íbaré banai diyé de. Íbar torfóttu ziba zimmadar asé, ala darajar Mister Nikole, híbaye hotá yián hoiyé de. Rohingyare zulum goijjé de, Borma military ók, yá Mog bagi ók, yá oinno honó átiyar dóijje de party ók, Rohingyare zulum goijjé de inore tahkik gorí, sobut ókkol ekkattha goríbo, gobáiye sakki, en hoiyóre. Íbar zimmadare, IIMM or zimmadare hoiyé, en hoiyóre hoddúa. Te yiánor maáni loi eddúr mor bái, ar zará Burmese fori zano, onora fori sailé buzí faribá. Te yiánor maze ekkán gura mikká, gura yó no, dhoóñr mikká ekkán sual fido, yián añí nizottú hoi zaiyum. Zedúr buzír, báindore buzái dim, wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Toi Meyu website ottu kilikki yián do báindore buzái dilam, báinde buzí faijjó. Rohingya koumore de asé zulum goijjé de, Rohingyar uore zulum goijjé de, Borma military ók, Mog bagi ók, ya oinno honó átiyar dóijje tonzim ók, Rohingyare zará zulum goijjé, iín añára gobá de sakki sáñte, sobutor sáñte, añára torika loiyóre, ítara ni piña loiyóre, ar maincóttu fusár asár gorí, hásaton social mediattú hóbora hóbori ítara, fusár asár goríyore de asé ítara loiyóre ekkattha goríbo, en hoddúa. Social mediattú hóbor ókkol ekkattha goríbo hoddé yiánor maze ekkán sual foida óde ki zano né mor báiyain? Eçé Rohingyar bútore zeto maze háin ókkol, Rohingyar hélaf ókkol, nizor koum Rohingya ókkol asé, ítara nize Rohingyare zulum goríyore de asé, hodún búla bala tonzimor uore, ar hodún Rohingyare bazai dibo. Dekó de no ni? Añí yián óiye de beci dhoóñr hotá ya, beci dhoóñr sual. Añí yián hoóidde báindore, hoi fela buli saidde. Rohingyar koumor bútore hodún endilla háin ókkol asé, zanoiya kualai, buzóiya kualai, ítara nize bazi Rohingyare zulum gorí, ar hodún búla bala hodún Rohingyar de asé, tonzimor uore de asé, ítara ilzam ókkol diyóre de asé, lekáleki gorér, héndilla tiañ di foicá di gobá sakki ókkol toiyar gorér, zendilla mesal hoité gele, kempor maze de asé añárar Allah yarhamu Mistar Muhibbullah sáb. Ibáre kotol goijjé hone, goráiye hone, iín to ehón onora añára bekkúne fura duniyai to zani faijjé, lekin zará goijjé, ítara hodún endilla ham goijjé, foila cúrur maze hítara kotol goijjé de yián duniyar mottú no aiyé, sobut no aiyé, sobut no raké. Ar hodún búla bala maincór uore de asé ítara elzam ban diyóre, éçe hodún zútha mutha hodún tará hodún gobá toiyar goijjé. Hotá buijjó né? Yián duniyar mottú zahir gorí di, yián óilde dusra hotá. Toi héndilla mumkin de asé, IIMM or torfóttu Rohingyare de asé, zará zulum gorér, masalan, ek Mog bagi ókkole hondilla gorí zulum gorér, dusra mottú genocide gorí dibo, óide Arkanor zobinor maze Mog bagi. Tóile hodún Mog bagir fúañti hodún sáñt dedde Rohingya ókkol uá, ítara Mog bagir hélaf no hoibó. Añí dekí de buijjó né, kiyólla aró IIMM or torfóttu aró ki hoiyé, añí social mediattú añára de asé, sobut ókkol, gobá ókkol, fusár asár goríyore añára sobut ettú loiyum de hoór. Tóile ítara tiañ di foicá diyóre yar age zendilla goijjé, héndilla háñsa mica de asé sobut ókkol toiyar goríbo, gobá ókkol toiyar goríbo, yián fura Rohingya koumottú ucár táka foribó bazi ókkol. Toi IIMM or torfóttu zeto maze hóbor yián publish goijjé mor báiyain, arekkán aroz goittám mone hoódde zará lekáfora zano mor báiyain, onora document sobutor sáñte Mog bagi ókkole Arkanor zobinor maze Rohingyare hondilla gorí zulum gorí dekór, iín document sobutor sáñte onora lekáleki goró, beci beci lekáleki gorá foribó. Tóile ítara social mediattú zeto maze hóbor ókkol collect goríbo hoór, hámaká, enti ítara hóbora hóbori ókkol iín tuwai tuwai loibó online ottú, buijjó né? Ar ítara óito fare kempor maze zai zai ere de asé ítara fusár asár goríbo maincóttu. Buijjó né? Iín añárattú beci mozbut táka foribó. Hók hotá gán añárattú hoó foribó. Ar ze báinde Rohingya óiyore nizor koumor de asé hélaf ókkol gorór, báiyain, onorare hoóidde, onoró musolman, e ham no goijjó, ibá Rohingyalla bóli ahéri wokto mor báiyain, ahéri chance. E woktor maze zodi añára Rohingya koume azadi hásil gorí no fari yián hoilé, añárattú nosol nosol aiyédde Rohingyar koumottú de asé gulami zindigi maze táki foribó, tola hoóidde. Ibá añáralla bóli golden time, sunari wok, ó Rohingya ókkol. Zará Allaye zeddúr toufik diyé mor báiyain, hókkan duniyar mottú zahir goríbolla, hókkan tuli dóribolla Allaye bekkúnore toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.